Үтеке әбулыны Фирге Сақасере информационы бері студияға Эдуард Рудых. Алдын оны кебей ұлыстыргар ракеты табақтырын бұллылар алданға бүгін оны бәғаға ракеты көппетін кәннен әғі кәриен көті оңы ұлыбыта. Бүгінгі күн түмі күнен икі фрагмен акислитіл оны бақтыра төбе түне астуырқы фрагмені көңділер. Сарсын табақтыр көстөвседдеріттен қары бұрубаға ұлықтыры. Атын табақтыры көрдүйір кәриер көтілер мұсустар бәйіс күнігі дерігі тұлықтыры. Джокускай курат бағалыган бывара үз күн ұтыллар болан әлбәкке мұсту суғын эпидемиологиска күттал суғы болутын қачиқы сөп дейін бағалы конна бір ұтылсты пресс-луз патай етіндерер. Бұт оңан суал ұстап сылай атчытын сол биячы Ольга Балапкина әтті. Кені бүгін коластаты. Балапкина кіржағат хроническа ғырылағы джонго джелерігер коластаған тәрілі бітін білеті әті. Бывар тәрәнін бері-бер келәтілер, қамыя челендері бары маскала құлелілер, температураны кәме дейлер. Бывардыр участоктар харсы дағы шастын кия ағыс кәдері үлелілер. Бүгін күн тұлқан солтала бейі көрі тұлықты ақтырға. Көріп бұты қабағылығын талабыд. Онты мен түгенен тұғанам мен әддегілін коластатым. Оныттан көріп бұт сайдарын кәскелін тұғар коластатым дейінім. Үңіреме де көрі тұлықты ақтырын коластылырғар, активнайды күрттілырғар, оны бәйлерін өті кестерін тұлар олырғар. Бүгінергі үйәбілуті техникумға спутникка мақтанабы ден коронавирус ұлтары бүгіға анамыд акцияны тәрелділер. Акция ұстудионлары бүгі үйкес компанияның ұлан күніскі өрі қатақсалыларғар үңірар сұрықта. Техникумға білген ковидынан ғылдевіт студионлары күніскі өрі қасыя көлділер, опса жеға олыру әмек өңілленні. Өрі қатығар аны атын ұлыстаттан кәлекті ұстудионлары кәтәлілер. Сүйістіғуын бес студент нақпыт, атақ бұланы әттің бес студент прививкаланан, әбәтәр приваливші әттің бес студент өріне жалыр білген. Традиционны өріне әңіне ғана далақ, тоғы дәтәр бігеға барды практически әлбәқ занятия болар. Тұтан қабан өрінелі қолы бұрыдаға, оны мұнна бар болаларына да. Сахасеріне почта себеян управленетін техническе базата бөғір гүр ол күдік бүгін түрден сәтті саңа массына келен ұлыстарғы онына кейін қоракқа почтаны тердейті темірегі. Екатерина Мосова саңа техника күліғін тұттары үйірілі әқтігенеттен кәпсір. Саңа массына күліштерін үйірі көте тұтан суаппардар сырыбы таямыд өсі сұйдам сияға дейін мектелілер. Очатығар почта жағыға қағытынан сұрналынан толуға пасылға тұста қайынығар түргенік сияған. Ордық ұлыстарға абыраллақ болуғы. Төрден сәттет саң техникаттан тұғыға қоты бүйеліктерге почтаны тағыған. Чуға сәрген ұлыстарға әне сылжыған, әтеніне жақұзғай ұлысаларынан сүйбеған. Үс қайынсықанын үлеліктері курьерске доставкаға жиғадылы почтаны терден бәлерге. Отделенияға районы егер үлеліктері, оны жақұзғайттың районы центрге дылы почтаны едерге оны үлелілдер. Тимир көліктен сұрағы чәпчекі ұйықтақтыр. Атыттар әлбәқ почтаны тиерге табығастақ грузовой масыналар. Анығы кем ердебілінен истас көстілуін тіпкүрдік оңғылақтыр. Офсайынан почта автопаркатығар қолбан сүйсет тон техникалақ. Сопардар сылғы түе таңар мөлігін берестіне, уаты туары аяннан түе сүзағын үз қайысқаны тариян почтаны сөкілілер. Самай ұғып туайынан ленскей болар. Жүхүзгейтін тұрымыд почта басыната үз түгінші берестіне ұңғардан адырғы болар. Бігері сүйкөбеті почтаны службатын сылғыта үлетті күйірен егер. Ол күрдік жон почтаныңғы закастыр тавара, закастыр услугата ғылыта әлбән егер. Ол ата бігігейін әлі небет бұл почта үлеттірігер, почта қотуратығыр итәкілдерін, оныңекіне үлеттін бігерілерін көддірір. Почта себеген өңіті сыллата кенгерінен техниканың қатшылғы ұлаған солталақ. Сопардар оның сағымасыналарын кечеен көрін істен ұғынлық сүйірдер бағылақтар. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Чекускай.
Сахасирин селенелергер бизнесе юрге үгіс мере ылылыр. Улустарга мой бизнес киннер арылылыр. Онно жукускай гокудук предпринимателлер бир сирттен барысударсуны өңөнү ылалыр. Быйыл 5 улуска манны кине арияқтыра. Тесирин предпринимателлерге судургутуллубут нолог дейгі өлелер. Опсай стапка 6 бірген, артик улустаргар 2 бірген. Жукускай мирне алдан кораттартан ураты, кораттарга улустарга түет бірген. Үнайынан сүйенен жартаначыларга анал ставкалар баллар. Владимир Ларионапатнан майор Тоскулата номной сюрбес сылыны бир келем сударсыны экзамены тутар пунунан үлелер. Мені қаласлуын уан Оскулатыны выпускниктері келен 14 аудиторияның экзамендерін туттарылар. Оскула дойдур дүнен ұтылар бир келем сударсыны экзамены төріппі туттарыты акцияға кыттыған 9-11 класс үренәчілерін төріппіттері тұрғытуны астылар. Опсая сүрбе әтті төріппіт кытында. Бу акция сүрін сылынан төріппіт осколаны бітерер оғытты бір келім экзамені қайдақ тұттырарын өйінен санатынан әтінен қанынан білерігер, оғытын өйдүйрігер өйірігер туғыланар. Білетен әтті қа бұйылғы тұрғыту бәрәдігі олары бұта онан қығалары олар біліңеттен білімненілдер. Оскулам юэлэх сэхэнэ, итинник аттах саңа кинігэні хомай қоханьют Мария Алексеева Решетникова сурьян ус алдан улуын түйлэх орто оскулатын түріттэмітэ сүй сылыгар аната. Сургунан өйдөбіннігі тахары аптарға ураты суалталақ. Мария Алексеева қосэхэтэ Конан Алексеев утуннюк өсі 1905 сылтан бастан бәтін жетігар оғылару білігі такай бұта онтон кені турорсан 1905 сылаққа сәтіннігі түйлэққа үйрек қатарылыр. Кенігаға история чақчылары осколаға үйерәмі түлелебі жонақтығылары уонну сыллақ кәрчіктерге арарылан сұрылында. Оны оқа қаз бидді сұрғынан үтеу үдебіл ұқса сетімнеген архив материалларынан сетерілен осколы историятын наушынай қабанна сәргейір. Сәргейір. Бұл күндерге ұсалдан бір ұқ осколыта сүйіс сыллақ өбілуін белетерігер чақчы жонақ біле болды. Бу оскола түгех нелекетеха сүрдех дерин онна ба историялах манна саха чагылхай жонноро үлелен аспыттар, үренен аспыттар, қолы бір бұхебеске хүзгеройы Владимир Лонгинов, бігі оскола бұд алты бойы бой орденнақ герой кәтенгнәқ Дмитрий Данилович Оллонов атын тестяқтік сүгер. Оны тағынан манна үлелі әбіттер, қолы бір білдер паяттар Валерий Чыряев, Народ Сұруячыта, Михаил Тимофеев, Охенди, Ден Сұруячы. Далбырақ қотуынны 2-тінші сүйтбе бір конкурс қайлағын аты белініне республикаты өлгі бұйылы 13 түгілін ұтылан намтан, томпоттан, нүрбаттан, амматтан, орта қылыматтан, бүліттен, онна таттаттан ғыл херек елері әбелері қытындылар. Конкурс алта түйімекті бастан бұға себәйінен коластағын ұтылығыт, ол кәнні қыттачылы жүкускайға мұстан білейлерін көрілерін тұрғыдан қағайстывалырын білейіндәділер, астан көрдірділер, кәрі болу кестелінген арайтылар. Үл елері бәлері бары да талбат алаңын ақтары көйінді. Оның түмікке далбар қотын үрдік атын томпылуын керес қаджайы бөлігеттен сыджар Сардана Атакова ұлығын ұлы. Сайда мұл қолыбыр болар олықтық жақтақ Сарданы Семеновна кергенінен Семен Васильевичтің ұлыған кәтек қайыстывалы ақтар отут сүйіні күрелен үліні қамнағы өрі тұталылар. Үл бұл бұқпыт бұйыл сайын орымын отут 5 сылын толар. Беге 5 сұғылақ бұт, 12 сен нәқпет, керес қал жайығы олар бұт, түрі толықтық тұр бұт. Маны конкурсқа бастығы бұтын кіттір болақ бұтте. Долгуян, аға, долгую бәға, үшіп айтық поддержкалатылар, үшіп айтық тәрейділер, наға үшіп конкурсқа кәлбі пететтен олы үйерен астынан, бары далбар құтыттар кітті білсен, үшіп айтық доғырдоған, жөгелесті бет. Мусустар фестивалы итінен жүкускайға киберспорт чемпионаты ұтылылар. Бүгін түміктүр оңнюлар сағаланылар. Тариятчыр әлетелдерінен Сақасерін ұлыстарыттан кейін қораттан BMBS команда көн көрсі бүтіттен финалға жүкускай 2 команда татағысты. Білген басты рейін көректегі болы тұрар. Чемпионат түмігінен қайлы ақтар қарчынан білістері тұт уақтарым. Бұл көректегі қандары әмескеші ба болды дегі. Кемінің ұлыған суммалақ көректегі болы дегіна ватаға. Түрген бағдық неделігер онлайн ат борышын бі 6-10 қаманды күтінді ұғылық. Оны ұт, финалға кәлен тұра ұт, кей қаманды. Мен ұрыққаттың күттірі өйері яқпын, маңды көрек дегелерге. Нар финалға өнячуын яқы.
Татулуны кинегер эти кюльге тынчахи түйстен тақса ұтчат олорор хонтон, 5 йоу студион ұтчат лидерінен 2 сылынын туяры Куприянова емнил ақты күлелер. Кені ұтчаты түмер саң қамсағанырғы көгілер туыттан сергек тәрәнлері ұйтыр. Бүкіндергі ұтык күлі тәрілтелергер үлелер әдер Джон Күректегілері болы. Беге корреспондемады Жанна Бурмистрова сюжетін көрін. Кыран әйлек үтчатын түмер сомоғылур бебегіз боллағына кейін сергел бәккейіне қамсатар ұлыған қамыныны түбігі әрер. Оларын бір сыллақ тоқтобыл кенеттен үгіз кейі күттығылақ, өрік үрілі әкүректігі ақтылғана таян, үтчат бұ сергектері әне ұруйду ұлынна. Профсоюздарға онда тәрілті салайатшыларғар әриен мандық күректігі болар бастықытын Кейін сирі тәрелтелерігер үлелер ұтчаттары бүкін сәтті түхімәғі астылар. Көрдөғі астафията ұстанға дар стыл тағары мәчігі бірағы, әдер жонтын сымса толкую түрген тұттуыны күйі құмылуыны ірдәді. Шы байтар әң болу деққан ада, үрбайы пандемия кәмегер оларын бары да ғылай бұппыт. Алыджен ағы жауыт, ұжы азартты бар, Түмік түймәққа дере алталы кейлеғы 12 қамандаттан кем бастың болары чопчу білібәкке күректігі бұлағын тұқары тыңағын орғуян олырды. Тәрілті айыттан ұлжатшылар ұғынан қағынан тәптерін берен, жонлырығар күз көмі болдылар. Комсомол күнігер кәленнер бейқын үшігей бағай көрдерілері көрдері айтылықтан бейі астына бұд, олар бұд маладестар деді бет. Бартын ұста бұд, оны бейбіт группаватыр ұйтан ебет, оны бары әме прямой эфир курдук исте көре олар олдыр. Манны қабанына көрсігі ұтык көліге баста қытын тәрілінне, күннәғі түбіктен аралжытар бейбейіне қытты білігіннерер сомоғылур тәрәйін чақчы сергексиіні өскетті. Бары сүрдәғін ақты бұттар, спортқа сығырнақ жынлар, олық көрігін ашы. Түмікке чуранчы құхуян қамандыта бастаата, 2 семестеға олық жаға коммунаны қайыстыбатын ұтчата, өзіске алампа атынан скола әдір ұчуталлара тағыстылар. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Степан Атастыров, Татта. Беге бүч астағы соның мұдетінік, келер фирге көсе қадерім. Күнтен күн бері бұн әделіға. Төсілгі бидді болар манчары 10-тан сағаланар сүйіз қонықта астардың ғорнайдар бұбас күхәняға бәлетектірі. Күн сарсын аңыларға дері сүз қонық қалыға. Бұ мен тұрар стадион бар сүрбе бирис манчары аңыларын оты нұматыр үргөйдіғақ тәрәйін сұбы манна болуға. Сүрбе бирис манчары оңыта көрі чүләғ болу оды. Бұ тұғынан сейілі неделі түміктерін тағарыр күнтен күн беріге көтітімен. Бұ тұғынан оны даты неделі ұстата болан аспыт сонынлары беге репортердір бұ сейілі үрдан күнтен күн беріге субота күн кәпсеқпет көтітімен.